Hai ripengrang, rimchaksoa changsatai, ia angni channel-ona. Daimonde da·alde anga nokon ong·enga. Daimonde Christine aro Anvisa bisongde dokano, daimonde anga da·ode nokchi re·baa. Mane gimin indake sera bera dakahaida na·simang chanchiatenggen. Da·ode anga nokni bariko kam ka·enga, bari o·enga, rongtalatenga, ma namen samdikaha. Uani giminsa anga da·ode sera bera je ganan gana, makeup-ba dongja, mangba dongja, jeko ganakon gane anga video tariatengjok. Daimonde ang baksa ka·gipa sakgni manderang donga. Uamangba uchi donga, kam ka·enga mo. Somoi sokode o·na nangaia, talatna nangaia, maina iaba mingsa nangchongmotgipa kam ong·a. Uni gimin chingni kam, ang kam ka·anirangko na·simangna mesokatgen. Daimonde ang baksa kam ka·giparang sakgni donga, uamangba ka·enga. Da·ode anga on·tisa neng·takenga, bisongba neng·takenga. Daimonde knalode aro bagan chel·gipa sianggen, da·alde ianasan ong·kuenga. Bo iarang o·bagimin ong·a. Nibone mesokatore nibo, ia anaros suakosa niksangaha. Ide angni jakmatim ro irangde mo. Irangde. Iko misi matrang cha·akondera. Mat cha·akondera ja? Ma mai ma. Tere gatana kode. Nibo. Irangde angni jakmatangrangchim. Ia gue bi·sa. Uchi gue jawaiparangba dongpenga dongode, ge·nan nangan man·chakja mo. Bilsi 7, bilsi 8-de iako gue ake pale cha·na nangaiaro, ia gue bi·sako dal·atnade. Baitan kosto nibo, buring dikripa bairangmo dal·na man·jawajok. Iarang gue bi·sachim. Iarangko o·na gita nanga mo. Charanggenok tang o·manode mesokatgen anga. Uchi na·simang nikatningen gue bi·sarangko. Uni gimin jerangan bagan daka uamangde ma·sigen. Gueni gamchatani baita nang·ni bare dongenggipa te·rik ba nang·ni bareo dongenggipa te·rik ba gue je bostuba ong·jamena mandena, baritgipa person-kode dakchakani ong·katataromo, mandenaba. Uni gimin nang·ni bare dongenggipa bostuna mal matana na·ba ka·sana gita nanga. Aro batai maike agangen, somoi sokjokode, ia nike gue bi·sarangna talate on·na nanga, o·e on·na nanga, nirokanirangko dakna gita nangamo. Uni gimin jakmatang angni iarangde, angni ge·giparang ong·a, ia guerangde. Jakmatangko angaba da·ode jakle cha·na man·engaha, Isolni ka·sachi. Uni gimin na·simangba somai gita talatbo, somai gita o·bo, somai gita ge·bo. Uni ja·manode na·simangba an·tangtangni jakmatangko jakle cha·na man·gen. Na·simang cherang maidake mingenggen iakora? Chingode inggusingni agana ibomo. Chingode iakode inggusingni agana iakode. Iachi binge mingnan dake on·na gita nanga. Beben bang·bata manderangan ma·sia. Ia dongjode on·tisa kam ka·o nambeja, nibo anga o·e mesokatgena. Iakon gere on·na gita nanga, gere. Ma. Altu aro ong·ja ia kam namen raka, aro batai anga an·tangan hajira ka·e ma·siba, anga an·tangan hajira ka·e dal·baani gimin de, ia kamrangni giminba mesokatna gitaba katchaja, maina mande kamnade, mandenade dal·a chona dongja, gimik mandean kam ka·nade nangaia, aro batai kamde dal·a chona baseani dongja. Uni gimin ia kamrangko ka·nade ade katchaani gisikrangde dongjaromo. Maina ian nambatgipa kam ka·e cha·anian. Mandeni janggi tanganio exercise gitaba ong·aromo, iarangara. Uni gimin kam ka·e cha·gipa mandede be·enrangba an·senga, gisikrangba an·senga, bakta dakaia. Uni gimin suasan anggita kam ka·e cha·a? Hai, comment aganbo. Uni gimin urangde talatahandebo usi angni ong·jane. Angni barede chona, bare chona mongba ade je an·tango donggipa bosturangko ripingna jotton ka·a. Da·si agangimin gita baritaba person-de mandenaba dakchakani gimin. Jok. Ia ge·sa siring chi gisik mikka waimingna chi dal·aha. Chingni song jatchiko jokgipa chirang. Ia ge·sa chisa kimongaha. Chi kimongani on·ode da·o mikka wa·ajokna. Una jinma jinma aue rorongachim. Ade, aguba dongja maina da·osa. Mikka nampangenga da·osa. Ande ianon. Ma, oh, ua tengki. Ian chingni, angni songko, song jatchiko jokgipa chiring ong·a. Na, da·ode anga angni baganchi do·enga. Mo, a·ding chuan dakpile. Dakpe neng·a ripengrang. Mikkaba wasisienga. Mone. Neng·aba neng·a. Skoba plastic ganenga anga mikka wasisianigimin. Eiya. Chingsongni. Ade. Neke dake ramaba. Oh. Neke are, neke chingkuma skang. Neke hablongen. Neke man. A·dingman donga inikuna. Janggalchi bekrang donga, aptirang donga. Kangal mandede indake rok janggi tangna nangaia. Chiringan chiring. Chiring rara. Wah. Neng·a indakoba chiring rarako man·emingara. On·tisa namkalenga. Neng·abani. Mo. Neng·ba nangni bagan sokna bang·jaha. Da·alde baganchi do·baa. Mejalara nokoniko kam ka·a, nokoni bariko. Demon da·alde bagan tarigipachi do·baska. Mejalara nokoni bariko una sakgni kam ka·ata manderangko. Demon da·alde sakchet ka·ata, gimik total sakchikking ong·gen. Demon de bagan re·bachim. Aro mikka bosan dongja, mikka wa dakpile buring dikamo, bosan dongja. Nikatengen. Daimingde, mikka waimingde da·ode. Iano on·titi chakengjok. Nebo janggalchi bate gimikkan donga. Iano kangal bi·sade indake janggi tangna nanga. Mo. Nang iman on·tisa neng·takatenga ino. Ne, battery low ong·engaha. Mobile current dongja. Mane bini masa kan·dike anga iako tariatenga. Ang bagan sokao kam ka·giparangko mesokna man·genma man·jagenma dakata man·jaenga. Marigimin re·ang chengtaikuna changsatai. Neng·aba ga·suan neng·enga. Ia rubber bagan sokjok ripengrang, inonide anga on·tisa re·na nangkuenga. Iande dal·an dakpile rubber bagandene. Angni bagan najokle. Aro mingsako na·simangna mesokatna gita sika. Nibo mikka watingtingan rubber ratna man·ja. Nibo rubber biskini palo chisa tikse gapenggipa mo. Nikatenga na·song. Ian dakgiparang obostarang ong·engaha. Mikka watingtingan. Mo, da·oba mikka waenga. Indakpile waja. Indakgipa anga skoo plastic stikemingna raincoat ra·bate re·baejok. Ine a·mangan. Ine bostu tangnade jedakeba nirok simsakaniko dakna gita nangaia. Chol ong·jangipade jedakeba janggi tangna gita nangaia mo. Mo, kam ka·giparangde ka·machi dongachim, nikatjawakon. Bisongna anga cha ra·ba, cha ra·ako bisong ringenga. Mo. O, dabaigiparangde donga, dongade bang·a bang·ja dake. Iachi on·a nanga bang·kuenga, mangman ong·kuja. Kojakchidingan ong·aijok. Ije ka·machiba wa·gipa noni. Bialde dongengachim, deba nikatjawa. Oi, iade dabaiaha. O, nikatjawakon. Gori dingopanigimin songkon nokkon nikatjajok. Bilongjok. Ga·suaha. Akpe gori dinenga mo. Chia dabaiangahachim. Alai bilai gori dingopeming nikjaha songkon nokkon. Mikkaba wakuenga da·ona hangan. Dakoba bostoe kam ka·tokenga. Mo, mitela bisongkoba. Ia chi chu·ani auna nama. Auto wai note bilongen auna su donga. Aro salantina ubarangba donga note. Niba erang awa dakenga su donga awa daktokenga. Iarang ga·subenga ua, ra·baa ade re·genok. Iakoba anga ra·baa, me·a. Ia. Ausokbo, dai. Ausokbo. Chi gamani knaja bisong. Finally, ripengrang, nangde anga aganchi doangemingara re·bapilaha, re·bapilaeming da·ode noko ong·engjok, maimingde. Nibo na·tok check de·na re·anga. Ha? Na·tok check de·na re·anga, daimingde. Ia na·tok man·baha. Na·buti, moa, dakgiparangko man·a. Ia chonchongipa na·tokkode ikode chingade moa ine agana. O, seenga bia. Daimingde iakode, ia dal·kalgipakode maike agangen. Maike na·chichok ine agana. Daiming iakode chonchongipakode magil, magilba donga. Daiming ia chonchongipade na·buti ine agana. Iakode bang·en, bang·en man·a. Bia tarienga, seenga. Mai? Galta jal·iksai songemara. Jongchira maine aganengan ia na·tok chonchongipakora. Daiming da·sio anga na·simang, da·sio anga chi dal·ako na·simangna mesokata. Unon biade na·tok am·na re·angskaha. Naimingde da·o man·taijok. Salantian bikka waenga, salantian local na·tok cha·enga. Salantian man·aba man·kalaenga. Isolni ka·sachia. Daimingde iarangsan ong·aia da·alni video-de. Naiming nisoanina na·simang sakantikon changsatai mitela. Like aro subscribe-rangko dakchakachina. Aro sakantinan. Bye bye.